Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyaumbũla kana syo iiũkwata mbau mũvango wa zoning ũla amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ kya ODM mekwendekethya kũtũmĩwa nĩ ngwatĩano ĩla kyama kĩĩ kya ODM ĩkwĩthĩwa. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lang'ata Felix Odiwuor na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Suba North Millie Odhiambo nĩmaweta kana kyama kya ODM kĩna ũtonyi wa ũsinda ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kĩte kũtetheew'a nĩ syama ingĩ. Ũneeni wa ndongoi ii ũyũka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar kũweta kana kyama kya UDA kĩkaũngamya ateti kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o isio syonthe mũvaka ĩlembetanĩ ya Nyanza, na kũtw'ĩka UDA na ODM syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũanĩko mũnene nũendee na ũkũsĩwa kyamanĩ kya ODM, ngusanĩsyo syumĩlĩte iyoneka kwenda kũlulutĩkya ũmwe wa kyama kĩĩ, na vala amemba ma kyama kĩĩ maendee na ũkusanĩsya mũũngamo wa ũndũ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kĩũseũvya na syama ingĩ yaĩlĩte ũngamya ateti ũnyuvaninĩ ũkĩte. Amwe ma atongoi anyuve kyamanĩ kĩĩ kya ODM maileana na wendekethyo wa kwĩthĩwe na wĩw'ano wa ngwatanĩo yoo na syama isu ingĩ kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. So ODM is a very strong and popular party, and ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Perhaps there may be silent agreements in urban areas like Nairobi, but there has never been a need for zoning for ODM. If you have credible nomination, you don't have to worry about zoning, because ODM is still a popular party in the Republic of Kenya. So if you do credible nomination, the ODM candidate will still win the election. So I think those who are worried that want direct tickets are the one talking about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. What I can tell the party is we are moving a direction I don't like, which is disunity, disunity, disunity. None of us is Raila Amolo Odinga. Aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Suba North, Millie Odhiambo, nĩmawetaa kana wĩa wa kĩla mũtongoi nĩw'o waĩlĩte kũmũtetea kũla kwĩ ene nthĩ, na vaina vata wa kũkea ũsindani kuma kũla kwĩ ateti ma syama ingĩ. You should not worry about competing for nomination. We need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. If I have worked for my constituency, I should not fear meeting any opponent. Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ na ũla wĩsĩkanĩe ta zoning, na ũla ũkwendekethw'a nĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM nũtonya kũmina ũthasyo wa syama mbingĩ, kĩndũ kĩla Akenya mokitĩte kwa ĩlungu yĩasa. Go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Credible should be the in thing. As a party, we have fought for multi-party democracy. Our late leader was popular in this country because he stood for multi-party democracy. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ.